umbuzo awubuzayo kwaphendula uPetros yedwa ngokuba nithi nina ndingubani na nani. Waphendula uPetros wathi ungunyana kaThixo ophilayo. Amen. So lento ye-salvation bangcwele i-personal. Amen. Yeyakho noThixo wakho. Amen. Sinako ucinga mhlawumbi xa sizalelwe entsindisweni, sakhulela entsindisweni, nathi siyibambile ekupheleni apho. Amen. Kanti akunjalo, kufikele ixesha apho uThixo kumele umazi ngokwakho. Amen. Ukwenzele kungabikho nanto ekubhinqisayo. Amen. Because ziyafika izinto abazali bengekho, ziyafika izinto engekho lo muntu waku-introduce kuThixo. Amen. So uzama njani ungamazi ngokwakho. Amen. Amen. Bangcwele. Nam ndikhulile. Amen. Ndikhulela phakathi kosapho olukhonzayo. Amen. Usapho oluthandazayo. Amen. Ndakhula njengalo mntana. Amen. Ndithi xa abantu bebuza uba usindisiwe, ndithi ewe ndisindisiwe. Amen. Ngoba ndazi utata kuba uyathandaza. Amen. Ndazi umama ithandaza. Amen. Kodwa ndingamazi uThixo ngokunokwam. Amen. Ufikelela kum. Amen. Ndizihlelele ndithi uThixo uthetha nam. Amen. Kwaqala into yokuqala, awukwazi uleqa izinto eziphezulu. Amen. Usahlulwa zii-basics zensindiso. Amen. Ngoba uhlulwa kuthandaza. Amen. Kuthetha uThixo nam uhlulwa kuthandaza, uhlulwa kukufundiswe. Amen. Uhlulwa kuzila ukudla. Amen. Funeke wena ukuze kuzila ukudla kuthiwa kuzila u-6 to 6. Amen. Kutshiwo ecaweni. Amen.